veces me he traído todas las pruebas del mundo, los he hecho melogramas, los he visto todo. Y entonces, pues nada, no le veía con mucha gana. Voilà. Todos los días os dan una premita.
Italiano. Vamos.
sensación, yo creo que la mejor era, en un primer momento es... Es como que en vez de conservarlo y Perdón. Ben geldim. Ay sana bir şey soracağım. Aldın mı? Niyeti dedim var. Ne yapıyorsunuz? Gerçekten ne? Şey için.